Nyob zoo, hnub no kuv yog Los Thaiv, kuv tuaj ntsib uas Colonel Vaj Xab nyob rau nram Moreno Valley ntawm no. Hnub no yog uas, yog no hnub Thursday lub June vas thib 13 xyoo 2024, thaum 3 moos tav su nyob rau hauv nws tsev. Kuv tuaj qhov trip no yog tuaj, nws yuav moj cov ntaub cov ntawv uas nais phoo Nuthab thiab nais phoo Chavlit thiab Veli lawv tau tso cai rau nws, nws yuav muab cov ntaub ntawv no moj rau kuv es lub sij hawm toj ntawd mus kuv muab tso rau Colonel Vaj Xab es nws ho hais me ntsis lub pas vaj xab thiab nws ho hais me ntsis tias hnub no nws tau txiav txim siab moj cov ntaub cov ntawv no rau kuv, es nws ho muaj qhov neb nam hais tias kom peb yuav ua tej hauj lwm no lawm yav tom ntej peb tau ua li cas no. Peb lub ntsiab lus yog cov lus ntawm no muab tso rau Colonel Vaj Xab es nws ho hais nws cov lus tas ces nws mam moj cov ntaub cov ntawv txhua yam txhua tsav tias nws yuav muab dab tsi rau kuv no na es tso rau Colonel Vaj Xab. Zoo siab na, hnub no kuv yog Colonel Tiaj Xab Vaj, kuv yog tus tuav lub koom haum Hmoob nyob Amelikas no, yog nais phoo Chavlit, yog tus kws teej taab kuv nyob rau lub teb chaws no los tuav lub koom haum kws niaj hnub dhia ntawm no, yog ib lub koom haum tseem ceeb kws peb yuav tau ua coj los mus pab peb haiv neeg Hmoob nyob rau teb chaws Nplog, nyob rau teb chaws Thaib thiab ntau ntau qhov. Kuv yuav tsis hais, tiam sis mas kuv laug lawm, hnub no kuv muaj hnub nyoog tau 81 lub xyoo lawm, ces kuv tuav tsis tau lub koom haum no lawm vim tias txoj kev laug. Thiaj li muab lub koom haum no coj los rau tau muaj ob lub xyoo no tsis muaj tus twg dhia. Twb muab lub koom haum no rau rau dab Tswv Hwm Xyooj ua tus los hloov kuv, tiam sis cob tej ntaub ntawv tas rau kom ua los ua tsis tiav. Mas yog li ntawd, kuv thiaj li cam pes lawm yuav muab lub koom haum no rau ua dog ua dig no, luag cov nom tswv Thaib luag twb pom zoo kom yus ua, es yus ho cia li muab tso pov tseg li no mas tsis tau. Lub koom haum no tseem yog nab thib ntawm kuv, yuav muab rau leej twg los kuv muaj cai yuav muab tau rau. Mas yog li ntawd hnub no kuv tus Los Thaiv no nws yog ib tug xoom caws txog peb txoj kev ua hauj lwm, lub kas mees, lub kev coj noj coj ua, lub kev lag kev luam, txhua yam txhua tsav los nws yog tus kws nws xoom caws. Mas yog li ntawd hnub no kuv thiaj li muab kuv lub koom haum no cob rau nws hnub no mus, cob tag nrho txhua yam txhua tsav yeej tsis tseg ib qho rau nws kuv li lawm na, lub thwj los moj rau nws tib si. Mas yog li ntawd, cob rau nej lawm tsis yog hais tias nyob nyob es kuv lam cob, yog ib tug tuab neeg nyiam ua hauj lwm thiaj cob, cob rau yuav tau coj mus ua hauj lwm, yuav tau coj mus tiv toj tej nom tswv Thaib kws yog nais phoo A Nuthab, nais phoo Chavlit, nais phoo Chavlit yog kuv tus a cas puag thaum peb nyob Looj Ceeb tuaj qhia xim nas tib kas nyob rau pem, ces nws thiaj paub kuv zoo, nws thiaj li muab lub koom haum no cob rau kuv. Nws koj nws yuav cob lub koom haum no nws nrhiav tag nrho peb cov nais tab has, nais tam luaj hais tias tus twg yog tus kws tsis iaj saib iaj khuam ntawm nais phoo Vaj Pov, nws thiaj muab. Yog li ntawd lawv txwj kuv ntau tus hais tias kuv yog ib tug tuab neeg zoo li cas, luag thiaj xwb xwb los thiaj paub hais tias yog kuv, kuv yog ib tug kws pem tias yeej nrog nais phoo ua hauj lwm yam tsis iaj saib iaj khuam, luag txawm hais lus siab lus qis los kuv yeej ua kuv raws li luag kham xaj. Mas yog li ntawd, luag thiaj li noog tau qhov no, luag thiaj teej taab lub koom haum no tuaj rau kuv. Lub koom haum no yog ib lub tseem ceeb, Rov qab mus lawm luag tseem yuav tu tej av pub rau peb cov Hmoob tseem qhuab nyob rau Thaib teb, Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, sawv daws no tau kev txom nyem ntawd, luag tseem yuav muab av rau. Mas yog li ntawd, qhov ntseb qeb los ntseb qeb rau qhov hais tias muaj mob tus kaum cuaj no xws li ntsig tau ob lub xyoos los ze peb lub xyoos no lawm. Mas yog li ntawd hnub no kuv tau muab cov ntaub ntawv no cob rau tub Los Thaiv no kom nws coj mus ntaus nws cov hauj lwm no tuaj, es tus twg hnov ho noog tub Los Thaiv es ho tsis ntseeg los muab kuv cov lus no qheb tso rau nej sawv daws paub tias kuv yeej muaj cob rau nws tseeb tseeb tsum tsum lawm. Es tus twg ho xav los dhia tej hauj lwm no los koom tes nrog nws na. Es sawv daws los mus ua tej hauj lwm no mus ua rau Hmoob tug, tsis yog ua rau ib leeg ib tug twg. Txawm hais tias tau rov qab mus yus lub teb lub chaw los yeej tseem yog tib tug, txawm nyob rau qhov twg los peb yog tib tug Hmoob na. Es kuv cob rau nws lawm, es nej tus twg ho muaj lus yuav noog dab tsi, nej ho tias ub tej zaum ntshe tsis tseeb no los nej muab kuv cov lus no, nws yuav muab kuv cov lus no qheb rau nej noog na. Es kuv cov lus hnub no kuv cob cov ntaub ntawv rau nws muaj li ntawm no es kom nej sawv daws ho paub thiab pom kuv cov lus thiab ho pom kuv hais lus no no thiab. Es cov ntaub ntawv kuv yuav cob nws muaj ntawm no na, es kuv yuav cob rau nws ntag. Ces koj cob seb yog dab tsi dab tsi ces koj mus qhia rau kuv, kuv thiaj txais. Cov no yog bylaw ntawm lub koom haum nyob ntawm no tib si, ໃບແຕ່ງຕັ້ງ kws ນະຄອນສະຫວັນ Lis Xees, ntau lub thwj ces kuv twb ho muab rau Tswv Hwm lawm, ces nws tsis muab tso rau kuv. Tiam sis cov kws tsis tau ntaus thwj muaj ob daim tseem nyob ntawm no thiab daim bylaw na. Qhov no yog ib qho tseem ceeb cob rau nws. Ho tej ntaub ntawv kws lub koom haum muaj daim ntawv tseem ceeb nyob rau ntawm no thiab ej kas xas ntawm no muab cob rau nws tib si na. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Noj caj ntawd ces yog cov phem thib kws luag muab cob rau kuv ntawm no. Hnub no kuv cob tag nrho rau nws tib si na, muaj peb daim nyob qhov ntawm no. Nej xav pom los ho cuab cheb ntawm no. Ho tsis tas li ntawd, hnub no kuv cob lub thwj, lub thwj no yog lub thwj kws luag ua tim Thaib teb tuaj rau kuv na, es kom nej sawv daws paub hais tias lub thwj no yog ib lub thwj tseem ceeb, yog tsis tseem ceeb luag yuav tsis muab lub thwj no rau yus na. Mas yog li ntawd kuv laus lawm kuv dhia tsis tau hauj lwm lawm, es cob rau nus ua tub es ho coj mus dhia, tsis has cov kwv tij, tsis has cov qhua, cov xeem, txhua txhua xeem Hmoob, tus twg xav ua lub koom no ces tuaj ntsib tub Los Thaiv, nws yuav pab nej, nws yuav kom nej ua dab tsi, nws yuav qhia rau nej ua, rau qhov cov ntaub cov ntawv no nyob ntawm no tas no tib si. Kuv tsuas cob tej ntaub ntawv li no rau nws xwb. Hnub no yog pov thawj ntawm kws kuv yog tus kws cob tej dej num no rau nws na, kom nej sawv daws paub. Nws ho nrhiav tau cov neeg los mus tuav tas lauj, es cov tiaj tab ntawd yuav hu Nas Phoo Xas Vas Lis tuaj teb chaws no tuaj xees npom los yuav muab rau Nas Phoo As Nus Thab yog tus xees. Luag yuav xees na, tsis yog peb yuav xees nyob teb chaws no, peb xees peb ua hauj lwm rau peb sab teb chaws tim ub. Es hais no rau nej sawv daws paub. Es nws ho mus xyuas cov qub kws twb ho nrog kuv ua, es tus twg nyob los yuav tau txais ua tag nrho tib si na. Es hais no rau nej sawv daws kom sawv daws to taub li no. Es lub no lus ces kuv tsuas hais li no xwb. Thov nws ua Vajtswv hauv foom koob hmoov rau nws ua tub kom coj lub koom haum no mus na nws kom kawj hej kawj pom rau peb haiv neeg Hmoob txhua pab txhua pawg na, cov kws xoom caw tsis hais nyob Fab Kis nyob Australia, Fab Kis yeej muaj lawm na, tiam sis muab tso tseg lawm thiab. Ho Australia mas tab tom nrhiav tau ces muaj cov kab mob no xwb ces tso tseg lawm thiab. Es kom nej sawv daws rov qab los xyuas, es hnov kuv cog lus no lawm ces nej ho tig tuaj rub los thaiv, sawv daws rov qab los koom tes ua cov hauj lwm no mus. Es kuv ua tsaug, es thov Vajtswv foom koob foom hmoov rau tub los thaiv thiab cov xam mas xib kws twb ua ua los lawm. Hnub no kuv tiag tiag ces yuav ua ib qho tseem ceeb es hu nej sawv daws tuaj es lawv mam muaj nab thib. Tiam sis kuv xav hais tias tsis no ces kuv tsis laus no ces ua tas ces kuv yuav coj khab nab ntawd mus ntsib Nab Khoos Xas Vas Dib rau Thaib teb, es kuv li mam mus la tawm tid. Tiam sis kuv laus lawm ces mus tsis tau lawm, ces ua tiav tej zaum yuav caw Xas Vas Dib los laus lawm xyov nws puas tuaj tau thiab. Tiam sis tej zaum yuav caw Nab Khoos As Nuj Thas tuaj, es tuaj txog lawv los yog kuv tseem mus tau los kuv yuav tau mus nrog luag tham, yuav tau los ntsib luag, yuav tau mus muab tej hauj lwm no cob rau tus tshiab kws nyob li tub los thaiv no, es kom luag paub hais tias yog kuv cob rau thiab, luag thiaj yuav zoo siab. Peb tsis ua lub koom haum no ces peb no yuav nrhiav nyiaj los rau peb siv na. Lub koom haum no yog ib lub koom nrhiav nyiaj mus pab luag lub teb chaws, pab yus cov tuab neeg nyob rau txhua qhov, mas tsis yog lub koom haum ua luam, es kom sawv daws paub li ntawd na. Kuv lus tau muaj li no xwb. Nyob zoo rau cov xam mas xib los yog cov kws nej twb pab pab kuv los lawm, hnub no cob li no lawm, rau kuv twb noog nej txhua tus los nej tus twg los tus hais tias yus tsis muaj qhov xam maj yuav ua ces hnub no kuv cob rau tub lawm es kom nej sawv daws paub, es sawv daws ho tuaj koom haum na, tuaj sib pab tuav lub koom haum no mus kom muaj kev pab cuam rau peb haiv neeg Hmoob kws txom nyem na. Kuv lus muaj li no xwb, ua tsaug. Ua tsaug na. Hnub no kuv yog Los Thaiv Vaj, kuv nyob rau Fresno. Wb ob txiv tub kuj tau sib tham qhov no los ntev lawm, kuj tsis tau muaj lub ua kaj tuaj, tab sis hnub no kuv kuj ho muaj txhob txwm tuaj vim txoj kev hlub Hmoob thiaj li make a trip no tuaj Fresno tuaj. Ces thaum tuaj txog no ces txiv Txawj Xab nws tau mob cov hauj lwm no tso rau kuv, kom kuv ho los nrhiav qhab nab tshiab peb ho yuav ua li cas los yav tom ntej. Kuv hais li no, txiv Txawj Xab, kuv lav koj cov lus, kuv coj koj cov ntaub cov ntawv no mus xwb xam, thiab kuv yuav tiv toj nrog Nab Phoo Xas Vas Dib thiab Nub Thab lawv sib tham kom meej meej pem tej no. Ua ntej peb yuav muaj kas caj taab yuav hu sawv daws sib tham. Es yog hais tias yog no thaum hu sawv daws tuaj mus sib tham lawm peb muaj cov list no li cas los qhov no kuv hais no rau koj txiv, koj cia siab rau peb cov me tub me nyuam lub neej tom ntej yuav toj no mus, ib leeg xwb ua tsis tau na. Txiv Xab na, yuav tsum yog coob coob tus. Mas yog li ntawd kuv tsuas yog lav txais ntawm koj ua txiv mus, peb tseem yuav tau sib tham seb txoj hauv kev no yuav ua li cas los yav tom ntej. Kuv vam koj hais tias koj tseem yuav yog lub zeb ho rau peb hov, peb tej riam tej ntaj no kom tseg. Yog no peb yuav tso tsis tau koj tseg. Tseem muaj coob tus no kheev ua nom ua tswv yav tag los los cov no puav leej yog peb tej advisor los yog peb cov Supreme Council uas yuav pab tau peb lawm yav tom ntej. No kuv tseem cia siab li no tias tsis tshua coob tus lawm. Muaj ib txhia sawv daws kuj ho twb tso peb tseg rau support li txiv Nais Phoo lawv, nws ua txiv nws twb tso peb lawm ntev. Mas yog li ntawd hnub no kuj pom tias txiv Txhiaj Xab, Kos Nais Vaj Xab no nws yog ib tug laus, nws paub tej no hauj lwm no zoo, thiab nws muaj tej puav pheej li no, es muab cob rau kuv lawm los kuv yuav vam sawv daws es peb yuav tau sib pab los yav tom ntej, peb lub neej Hmoob thiaj yuav ua li cas tiag tiag. Mas ua tej hauj lwm no yuav tsum yog ib lub nra hnyav kawg nkaus, ib leeg ris tsis tau, yuav tsum yog peb txhua leej txhua tus kev txawj kev ntse, kev yam no muaj nyiaj muaj txiaj, kev yuav los vas phem, yuav ua li cas peb lub neej Hmoob no thiaj yuav vam meej lawm yav tom ntej. Tsis hais nyob rau teb chaws Amelikas no, nyob rau sab Europe, nyob rau Australia, Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Suav teb, Phab Mab teb, tej no puav leej yog qhov peb pom tias peb cov Hmoob sawv daws tseem muaj kev txom nyem. Mas leej kas yuav mus pab no lub koom haum no yog lub hauv paus uas yuav pib hais tias, vim yog huab tais Thaib lawv tau tso txoj cai no rau tus Txhiaj Xab ces nws muab yam no mob rau kuv no ces nws yog qhov authority los ntawm tsev huab tais Thaib. Qhov tiag ko taw ces yeej nyob rau lub teb chaws Thaib. Peb yuav sib pab lawm yav tom ntej. Kuv lav ntawm koj cov ntaub cov ntawv txhua yam txhua tsav no mus, kuv mam coj mus xwb xam, ho nrhiav peb cov xub tshiab no seb ho yuav sib tham mus li cas no los kuv tseem yuav tau report rau koj na, xab na. Yuav ua dab tsi yav tom ntej, yuav muaj koom pab txhua dab tsi los koj tseem yuav tau tuaj nyob rau ntawd nrog peb hnov peb paub leej pab vaj xab. Txij li thaum peb poob teb chaws 75 los txog rau niaj hnub niam no, ntawm nais phoo Vaj Pov los mus rau ntawm koj, los mus tso rau peb cov hluas li no thiab generation to come, kom sawv daws yuav tau mob siab tias kev xuaj luas ntawm peb Hmoob los txoj kev hlub Hmoob tiag tiag no yog li cas tiag tiag. Qhov no kuv zoo siab, kuv txais cov ntaub cov ntawv, kuv zoo siab na, xab na. Yuav li no, tso rau koj tub lawm ces lav xam tej ntaub ntawv no yog ntawv tseem ceeb, koj ua tub los koj lav xam. Tiam sis mas puag ta kuv hais ib lo lus kuv khaj tau mus poob me ntsis hais txog ntawm tus tuav lub koom haum no nyob Thaib teb. Koj los tuav lawm ces koj yuav tau tiv tauj nws txhua yam, txhob tso nws pov tseg, sib tswv tauj, sib hais lo lus zoo, sib tau zoo, sib pab. Tid mas ib lub teb chaws lawv kuj txom nyem, yus cov Hmoob txom nyem na. Nrog kuv los kuv yeej hais ncaj, tus hluas tid ib txhis nrog nais phoo wb ua lwm los, nws ces hais ncaj na, thaum nais phoo tseem nyob peb ua lwm ces kuv yeej muab nyiaj hli rau nws noj li os, ib hlis no 100 dollar. Thaum ntawd ces yeej yog 100 dollar no yog 4000, ces yeej muab kiag rau nws rau txhua lub hli li ntawd. Ces koj tiv tauj nws nrog nws, kuv yuav hu rau nws os. Kuv cob cov hauj lwm ces kuv yuav hu rau nws tias tsis yog Tswv Hwm lawm na, yog koj lawm, es kom muaj dab tsi los kom tiv tauj koj thiab kuv los yuav nas rau nws tias koj yuav mus ntsib cov nom tswv tid los yeej yuav tsum yog mus ntsib nws, nws mam coj mus. Uas yog luag tuaj los yog nws tuaj tau los yuav ces nws tuaj tib si, tuaj cob hauj lwm tau, xub luag thiaj zoo siab thiab. Ua li ntawd, koj coj lus tshuav qhov twg los wb mam sib hu sib tham na. Zoo siab tau tuaj zaum no tuaj ntsib koj ua txiv.